Udah hidup guys. Halo guys, pada channel aku Tamir Racing. Hari ini kita akan lanjutin yang kemarin, yaitu Flying Glider. Ini dikasih gue Flying Glider Power. Ini nama pesannya FLY With. Ini bisa yang kita dapetin, tapi ini nggak mungkin guys, kayak kata gue. Soalnya ini kayak gini nih gambarnya itu. Oke, buka. Baling-balingnya udah saya rakit ya. Saya rakit satu. Ada lagi nih baling-balingnya. Ini juga. Ini juga. Terus kita baru dapet ini. Nah ini dua nih. Tuh banyak ini robek. Ini robek sama 8. Ini dua-duanya nih. Cuma nggak kelihatan dua. Dan terus ada sayap belakang. Sayapnya kita rakit dulu. Kita mana dulu nih? Yang merah ada dulu ya. Kita masukin Azaka Mayasha Mayatana Nabu'as Alladhi Ya'ala Kubra Sumala Yaturul. Nah ini dia nama-nama yang kira. Oke, ini dia pesawat terbang untuk bertempur, ada yang untuk penumpang. Waduh, banyak banget trouble-nya gitu. Abang-abangan ya, beli aja, enggak beli, kasih dulu kasih gini dulu video gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu dulu nih, gua kasih lihat dua pasang ini nih, adik-adik, kedua pesawat gue nih, dan ini nah aduh. Oke, jadi akan gue videoin ini. Gue